Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na. Tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab. Es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa. Hnub no yog hnub Friday lawm, lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 8, kuv twb tuaj txog Fresno no, yog kuv twb nyob Fresno no lawm. Ces kuv twb mus saib yawg laus Xaiv Loob ib pliag na, lawv qhib hnub Friday mus, ces yog li ntawd lawv Friday no ces lawv kuj qhuab ke thiab tshuab qeej tu siav twb tsis tau tas es twb los mus ze rau 8 moos 30, twb yuav txog 9 moos no lawv tsis tau ua tiav na. Ces yog ntawd kuv yuav los tham me ntsis cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau ntawm hnub no rau peb sawv daws nyob tsam ho lig nej lawm thiab. Pib ntawm President Trump ntiag tug tuaj mus, nej twb pom President Trump tawm los thiab thaj lees khauj rau cov nas khauj sawv daws. Ces lawv nug txog qhov hais tias Amelikas thiab Iran sib pauv xuas phom loj sib tua, xuas pov npoos thiab, hais li ces lawv pov npoos rau koom Tehran thiab na, ho muaj coj luaj sib tua thiab muaj drone sib tua tib si. Ces President Trump kuj teb hais tias cov no muaj tiag, yog hais tias lawv tsis xeeb xam nyas los Trump yeej tseem yuav tua ntau tshaj qhov no rau lawv thiab no na. Ces ob tog kuj yeej mus tau sib tua tab sis tog uas hais mob tshaj thiab cem phem tshaj ces yog Iran. Iran mas Iran taw tes hais tias Amelikas lab maj txoj xam nyas es Amelikas tua Iran no, tab sis raws li Amelikas thaij duab no ces Iran muaj ob lub nkoj, ob lub niag nkoj thauj roj na, nws khiav los mus ces npaj no fais Amelikas kom ob lub nkoj ntawd nres ces nws tsis ua txuj tsis muaj pob ntseg hnov na. Lawv cov neeg no mas ua ntawd thiab ces npaj no ces Amelikas tau tua ob lub nkoj ntawd khiav tsis tau tab sis tsis tog. Es tham li no rau nej sawv daws ces qhov no yog qhov ib ntawm President Trump ntiag tug thiab Iran na. Nqe thib ob no tham me ntsis hais txog President Trump thiab Cuba. Nej twb hnov Marco Rubio thiab lawv tham mas lawv tham hais tias tam sim no President Trump muaj yuav sanction no mas yog lus Thaib lus Laus mas yog khuab npam los yog ua rog lag luam rau Cuba no na. Mas nyob rau Cuba mas tam sim no nkawd kaw cov roj tsis pub nkag rau hauv Cuba ces ib ka tham liab roj ntawd na los yog ib lis roj no ze 20 dollar no. Ces Cuba yeej yog hais tias nyuaj kawg nkaus ces raws li uas Brazil tus president yog Lula tuaj ntsib President Trump nyob rau tim tsev dawb nyob rau nag hmo hnub no ntawd, nws kuj hais tias cov lus no mas nws hais raws li tus nais phas xam hais no na. nws hais tias tus translator no, ces tus nais phas xas hais rau nws mas hais tias Trump yeej tsis muaj lub hom phiaj uas yuav mus tua thiab txeeb lub kaub Cuba li no. Tab sis mas Trump yeej yuav ua kom cov neeg nrad thiab laj thab npas nrad tuag thiab poob mus li no na. Ces qhov no muaj li ntawd no. Nqe thib peb tom ntej no no ces hais txog ntawm lub lav Tennessee tsab cai kuv hais nej hais tias cov Republican coj los phaj ntawd. Ces hnub no lawv muab xa rau tom uas tus caub kheem hauv lub lav Tennessee ces nws xis ua kuv mais lawm na. Ces txhais hais tias xub tom ntej no ntxiv mus thiab yog lawv los mus khav liaj nom tswv nyob rau hauv thoob thij no no, hauv lub uas state Tennessee na, no ces lawv cov Republican muaj percent yeej cuaj lub rooj ntxiv no. Cuaj lub rooj no mas yog cov rooj uas nyob rau qhov tam neem uas tam sim no lawv muab cov dub no tshem tas, es ib nrab dub faib tsis pub kom dub muaj xiam xuaj laim rau qhov pov npav na. Ces yog li ntawd no ces lawv ua cov dub yuav tsis muaj tus mus ua phub thev lawm no mas. Ces npaj no cov dub kuj tuaj pab thuab, lawv kuj sau ntawv hais tias black vote matter, txhais tau tias cov dub tawm tsam pov npav yeej tseem ceeb no na. Ces peb mam ntsia saib lawv ua cas, tab sis tam sim no ces ib cheeb tsam ze Memphis ntawd mus rau ces lawv yeej ua kom tsis pub kom dub muaj ib tib phum nyob rau hauv lub lav Tennessee li no. Ntxiv nqe tom ntej nqe thib plaub no tham me ntsis txog rau ntawm uas nyob hauv Amelikas teb nag hmo na, 24 xuab moos dhau los no, muaj ib co neeg tseem ceeb kawg kiag lawv tuaj tham lais tau Amelikas cov tsev kawm ntawv K txog 12, college thiab university na. Ces hais li ntawd ces lawv kuj tuaj ywv tau cov no, ces cov neeg ua hauj lwm tom college thiab university ces qhib lawv cov computer ces tuag duv ncia lawm xwb na. Ces yog hais tias lawv mus them nyiaj ntau ntau rau cov laib uas kaw computer no ces lawv thiaj tau siv, yog lawv tsis muaj nyiaj mus them ces lawv tsis muaj dab tsi siv. Ces cov no mas twb tsis yog hais tias tua computer tuag xwb, nyiag tau cov neeg hia ntawd cov qhob mus qhob khuam tag thiab cov uas email thiab lawv cov text message tag nrho no na. Luag keej npaum ntawd no. Ces npaj no tam sim no mas lawv kuj hais tias los txog rau hnub no lawv kuj muaj khuam xam maj ua tau lawv cov uas computer ua hauj lwm no, tab sis mas ho tsis paub tias lawv puas tau them nyiaj rau cov laib no na. Yog tsis them lawv cia li ua tau kho tau los kuj zoo kawg nkaus thiab os. Ces number 5 tom ntej no tham me ntsis mus txog rau uas nim no txog rau pab Amelikas uas nyob hauv lub nkoj es nyob rau tam sim no nyob rau ntawm lub Canary Island. Canary Island no mas khwb rau laj thab npas yog Spain na. Ces hais li ces muaj 17 tus Amelikas nyob hauv thiab, tag kis mas lawv yuav mus muab cov no coj rov qab los xa mus rau nyias teb nyias chaw. Ces peb teb chaws Amelikas no ces lawv npaj tau ib lub quarantine center nyob rau pem Nebraska. Cov no los txog pem ces yuav nkag rau hauv lub quarantine center. Quarantine center no yog lub chaw coj mus kaw es lawv saib saib puas muaj kab mob uas hantavirus tawm los na. Mas raws li txoj cai lawv ua no ces kev uas kaw coj mus quarantine hantavirus no ces siv sij hawm ob lub hlis los yog yim vas thiv no na. Rau qhov cov neeg no nws tau tus kab mob nyob rau hauv nws lub cev tau rau vas thiv mas nws yeej tus kab mob twb tsis tau tawm los muaj thiab tsis tau ua a kas mob rau nws los muaj no. Ces yog vim li no lawv thiaj li coj mus quarantine nyob rau pem Nebraska yog ob lub hlis na, ok. Qhov xub thaib hauv Amelikas tawm rau TV no no ces nej twb paub hais tias President Trump kuj los mus tso cov file, cov ntawv thiab cov video, cov suab uas Amelikas cov tub rog los tej nav a vas kaj li cov caij Apollo tej ntawd kaw tseg na. Ces muab qhib, Trump lawv muab tso muab qhib rau pej xeem sawv daws paub sawv daws pom thiab sawv daws hnov na. Ces hais li lawv hais ntawd no ces UFO file release no ces tam sim no na lawv yuav muab tso tawm li hais ntawd. Ces nyob rau ntawd no lawv kuj hais tias muaj ib daim duab lawv tso tawm mas muaj ib lub zoo li lub dav hlau tab sis mas nws ho yog lub hnub qub ncau yim ces kiv rau ub rau no yeej tsis muaj leej twg paub tias yog dab tsi tawm hauv radar. Tso dav hlau mus los dav hlau yeej tseem tsis tsis paub tsis pom thiab no na, es kuv muab tham li no rau nej. Ces tam sim no mas hais li ntawd ces lawv cov neeg uas pom cov ntaub ntawv no tag lawv kuj hais tias raws li muab cov lav tham no coj los saib mas cov lav tham yeej tseeb thiab meej kawg nkaus, hais tias ua li cas los yeej muaj ib co neeg nyob qhov twg tuaj saib tuaj xyuas peb. Tab sis mas hais txog qhov hais tias ho yuav ua li cas rau no sawv daws ho tsis tau paub txog hais tias yuav ua li cas rau thiab no na. Ces tam sim no no ces Meb tes thaum Buzz Aldrin thiab nkawd mus rau saum lub hli Apollo 11 ntawd los lawv kuj pom thiab no, lawv kuj pom cov Apollo, cov uas neeg caij Apollo los pom cov uas UFO no thiab. Xav lo lus tias UFO no mas hais li ces yog ib qho unidentified flying object no na, cov no mas tsis paub hais tias yog dab tsi tab sis nws txawj ya nyob nruab ntug no na. Ces yog vim li ntawd no ces tam sim no lawv tseem yuav tso cov file no tawm es nej tus twg muaj sij hawm no los ho mus txheeb mus saib thiab mus nrog nyeem na. Ces qhov no yog part ib ntawm TV news nyob rau ntawm lub 5 hlis ntuj hnub vas thib 8 os, poob rau hnub Friday na. Ntxiv tom ntej no ho tham me ntsis txog cov xov xwm txawv teb chaws nyob rau ntawm lub 5 hlis ntuj vas thib 8. Nyob rau 5 hlis ntuj vas thib 8 no lawv kuj tham txog lub teb chaws Poland na. Hais li ntawd ces los txog rau 5 hlis ntuj vas thib 8 hnub Friday no ces Poland thiab EU kuj sib tham haum. Lawv tau loo muab 44 phav lab dollar rau lub teb chaws Poland coj los phav thab nas vib thi poob kas nws lub teb chaws. Mas tsis hais ua riam phom mos txwv cov no, lawv cov nyiaj lawv rho hauv EU coj los siv ces lawv yuav kom ua cov riam phom mos txwv thiab cov no kom yuav hauv lawv cov lav thab npas nyob rau hauv lawv 27 lub teb chaws ntawd xwb. Cam pes cam pes mas mus yuav txawv teb chaws tuaj yog lawv tsis muaj no na. Ces lawv siv lo lus hais tias 44 phav lab no mas lawv siv hais tias yog to rearm no, to rearm Poland, txhais tau tias ua kom Poland muaj riam phom mos txwv kom khov ntag. Ces lawv kuj hais li no ntxiv thiab, lawv kuj hais tias Poland ab yuav los yog ib qho npaj yaj rau lawv cov teb chaws Europe tag nrho no na. Yog hais tias ua li ntawd rau es Poland txawm cia li muaj kas poob kas nws lub teb chaws khov kho li hais tiag ces cov teb chaws Europe xws li Lithuania thiab cov nyob puab rau ntawm Russia ntawd yog cov yuav xub xub tau cov thwm no, cov nyiaj qiv xwb os, tsis tau yog pub dawb na, coj los siv ua ntej no na. Number ob no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab uas Italy los yog koom Vatican tib si na. Hais li ces nej twb paub tias Marco Rubio no mus rau sab tim Italy ces los txog rau lub sij hawm ntawm lub 5 hlis ntuj hnub vas thib 8 no Marco Rubio kuj tiam tawm rov qab los rau Amelikas teb. Ces nws kuj muaj sij hawm ntsib nrog Pope uas no Francis no thiab. Nws kuj muaj sij hawm uas ntsib nrog Italy tus Prime Minister Meloni ntawd puas yog no, Meloni ntawd tas thiab. Ces nws kuj los piav me ntsis txog hais tias tam sim no cov tsov rog Iran thiab Amelikas Israel no ua rau roj kim nyob hauv lub ntiaj teb ces lag luam nyob rau sab Europe tsis mus zoo li. Meb tes Italy thiab uas koom Vatican los lag luam yeej mus tsis zoo no. Ces npaj no ho tham me ntsis ntxiv no ces nej yeej paub tias President Trump yeej tsis nab thwm tus Pope tam sim no. Tab sis Pope kuj hais tias Pope tsis ua cas thiab, txawm tsis muaj Trump los Pope twb muaj Pope ib co neeg coob coob ua Catholic ces lawv mam li nyiam nws xwb. Ces qhov no yog ib qho li ntawd thiab os. Number peb no tham me ntsis hais txog Russia hnub uas May 9 los yog lub 5 hlis ntuj vas thib 9 es Russia yuav xooj xab nam ntawd. Piav txog cov qhua tshwj xeeb no ces tus vaj ntxwv nyob hauv Malaysia thiab tus pab thas pab thej tuaj teb chaws Laus kuj mus koom tib si na. Tab sis mas tsis muaj Suav li tsab no lawm os, Xi Jinping tsis mus no na. Lawv kuj ntshai thiab txhawj xeeb hais tias nyob tsam txog lub caij ntawd ces fais Ukraine lam tua dab tsi mus rau lawv thiab no. Tab sis tsis tag li ntawd mas lawv hais tias tos lawv ho xav li ntawd los rau qhov tias Russia no nws tau hais tias nws yeej yuav kom yus nyeeg rau lub 5 hlis ntuj vas thib 9, tab sis Ukraine hais tias kom pib vas thib 7 mus kom txog vas thib 9. Ces npaj no Russia yeej tua Russia los mus ces tam sim no yog hais tias Yog hais tias uas Ukraine tua no ces lawv yuav target, lawv yuav tsom ncaj nraim rau Russia cov chaw lim roj cov no lawv hu oil refinery na. Tsis tas li ntawd los lawv yeej paub hais tias fais Russia no lab maj cov xam nyas no ntau ntau zaus kawg nkaus lawm. Mas tam sim no cov Ukraine lawv yeej tsis ntseeg no, rau qhov tias 4 xyoos tag los no Ukraine yeej kawm tau ntau yam kawg nkaus ntawm Russia lawm no lauj. Ces nws kuj piav me ntsis ntxiv hais tias, hais mas nws kuj hais me ntsis hais tias nyob rau tam sim no ces uas fais Ukraine kuj yog cov muaj cov riam phom mos txwv tua tau mus deb es yuav tua nyob rau hauv Russia lawm thiab no na. Ces number 5 no ces tham me ntsis hais txog uas Ukraine. Nyob rau Ukraine mas lawv tig los nug hais tias can the European country take over Ukraine's peace talk and thiab support na thiab funding no na. Ces tam sim no mas lawv kuj paub tias Amelikas tsis ua ces yog li ntawd lawv kuj rov qab los nug tias yog li lawv cov teb chaws Europe ne ho puas yuav muaj khuam xam maj los mus muab riam phom muab nyiaj muab ub muab no thiab los mus npaj muab riam phom mos txwv rau Ukraine poob kas nws tus kheej. Tsis tas li ntawd nrhiav sij hawm nrog Russia thiab Ukraine nkawd tham kom nkawd tuaj sib tham es muab cov tsov rog no xaus cia no. Ces hais li ntawd no ces tam sim no lub uas no sib tham communication ces muaj lawm, lub uas hais tias ho yuav teem li cas no los nkawd kuj sib tham me ntsis thiab nws muaj cov teb chaws li Pakistan los Saudi Arabia cov no yog cov nkag tau rau hauv lawm no. Number tom ntej no tham me ntsis hais txog uas ntawm pab Amelikas 17 tus ntawd ces kuv twb muab tham me ntsis rau nej lawm na, cov no no ces lawv yuav los txog Amelikas teb rau tag kis os. Ces Center for Disease Control thiab lawv cov quarantine center lawv yeej coordinate los yog sib tham hais txog cov hauj lwm no lawv yuav ua li cas tag lawm. Tab sis cov neeg no yog nws nyob hauv no ces nws los txog Amelikas teb no nkag rau lub quarantine center los yeej siv sij hawm 2 lub hlis thiaj tag, rau qhov cov uas hantavirus no mas txais yog nws nkag tau rau hauv yus lub cev lawm siv sij hawm 6 vas thiv no, nws thiaj li 1 hlis 15 hnub nws thiaj li ua a kas rau yus no. Ces npaj no tham me ntsis li ntawd piav txog ntawm uas piav me ntsis mus rau ntawm Ukraine ntawd ces lawv tham li ntawd na. Ces npaj no tham me ntsis Amelikas thiab Iran raws li uas Amelikas tog, mas lawv kuj piav li no, lawv kuj piav hais tias Amelikas thiab Iran no ces npa ham muaj kiag nyob rau xoob kheb Hormuz lawm ntag. Vim li cas no mas vim hais tias Iran raws li Amelikas hais Iran yog tus tso cov nkoj me tuaj caum lawv ho muab cov txwv lub nkoj loj los mus tsis pub nres, tab sis fais Iran hais tias lub nkoj loj ntawd los lawv sab ntuj xwb tsis los rau sab Amelikas no ces tab sis mas li cas los Amelikas twb muab tua ces twb nres twj ywm lawm. Ces cia saib ua cas raws li President Trump hais mas lawv qhov yus nyees tseem nyob li qub. Hais li Iran hais mas Iran tseem tias phob yuav tua Amelikas ntxiv phwj keb cov thiab ua kom daws luag hais tias retaliate no mas ib yam lab kheeb na, pauj kua zaub ntsuab rov qab no na. Ces kuv yog rau tej vas huas kuv tham no cia saib Iran ho pauj kua zaub ntsuab hnub twg thiab qhov twg na. Kuv yog rau tej vas huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.